Диңгеҙ бөгәлендә йәшел имән. Алтын сынйыр уны уратҡан. Шул сынйырға баҫып көнөн-төнөн урап йөрөй ғалим Мыяуҡай. Уңға китһә, мырлай-мырлай йырлай. Әкиәттәрен һөйләй һул яҡта. Унда хәтәр, унда шүрәлеләр. Һыу ҡыҙҙары бәүлә ботаҡта. Унда әллә ниндәй януар эҙе, әллә ниндәй серле һуҡмаҡта. Тауыҡ тәпәйендә тора аласыҡ. Ишек тәҙрәһе юҡ, инде сыҡ. Урман, туғай тулы шомло өрә. Таң хәбәрен илтеп тулҡын йүгерә. Бушап ҡалған ҡомло ярҙарға. Теҙелеп сыға һыуҙан 30 батыр. Береһенән уҙып береһе матур. Һыу эйәһе ҡалмай уларҙан. Король улы бында туҡтап китә. Уҫал батшаны ул әсир итә. Болоттарға батыр уҡтала. Уны илткән ут күҙ сихырсыға бот сабышып халыҡ таң ҡала. Зинданында зарыға батша ҡыҙы. Тоғро хеҙмәтсеһе күк бүре. Унда Мәскәй әбей үҙ алдына мығырҙанып шунда тик йөрөй. Алтынына табынып кибә Кәшшей. Унда урыҫ рухы, Рәсәй һулышы. Мин дә булдым унда. Бал һемерҙем. Сатыр булды йәшел имәне. Ғалим бесәйҙе лә күрҙем унда. Ул әкиәттәр миңә һөйләнә.